Llion, pennod 1. Ad 100 archochi. Aredig, baeddiannau, bwrn, byrnio, corffarni, desyfu, deiaid, dihysbyddu, dyfal, dyfarnu, eriol, fwy, gerwon, goblygu, gomeddu, llebio, lludw, llyfu, marwo, mawl, merwyn, mewndenedig, namin, pawr, pwyadau. Felly, yn gyntaf, yn yr 8 ar 20 o eriau fan yma, rydyn ni'n dechrau gyda'r gar at 100. Felly, beth ydy'r ystyr o'r gar hwn? Wel, rydyn ni'n archwilio ar gyfer yr gar cymrectod ar gyfer y gar diagnosis, ac nad oedden ni'n gallu dod i hyd o hynny. Felly, ar gyfer y gar cymrectod, os rydyn ni'n astudio yr etymoleg ar gyfer y gar yn Saesneg, sef diagnosis, mae'r hwn yn y ddau rhanbarth. Gyntaf, dia sydd yn golygu yr alfed, ac wedyn y gnosis sydd yn gysylltiedig gyda'r gar gnosis neu i adnabod. Felly, os ydyn nhw'n eisiau i gyfieithu oddi wrth y Groeg diagnosis imwn i Gymraeg, mae gyda ni y gar, enghraifft, yr ail adnabod. Ond os ydyn nhw'n astudio yr ystyr oddi wrth y Groeg diagnosis, mae'r hwn yn ystyru yr ail gwahanredu, neu yr ail wahanrediad. Felly, dwi'n cymell yr gar ar gyfer yr gar diagnosis yn Saesneg i fod efallai rhywbeth fel yr ad wahanredu i diagnose, neu ad wahanrediad, sef diagnosis. Ac wedyn, yr ail ydy archolli, sydd gar arall ar gyfer i llwyfo, neu i achosi brifo, neu niweiddio, neu niwed, sef archolli. Ac wedyn, y trydydd gar yw aredig, sydd gar arall ar gyfer i aradr, neu i plawio, i aradr, sef aredig. Ac wedyn, y pedwerydd gar yw baedd, sydd gar ar gyfer moch gwyllt, baedd. Ac wedyn, y pumed air yw fy gymell i ar gyfer y gar ar gyfer y batrioedd. Felly, pan ydyn ni'n edrych ar y geiriadur ar gyfer yr gar cymrectod ar gyfer batri, ni fedraid i dod o hyd o hynny, ond os ydyn ni'n edrych ar yr etymoleg unwaith eto o'r gar batri yn Saesneg, mae'r hyn yn dod oddi wrth gar batter, sef i bwyo rhywbeth, neu i fwrw rhywbeth yn galed, neu i baeddu, neu i faeddu rhywbeth. Felly, os ydyn ni'n dilyn llwybr o'r etymoleg yn y Saesneg ar gyfer yr batri oddi wrth yr gar batter, sef i pwyo, ydyn ni'n gallu defnyddio y gar Gymraeg baeddu. Felly, dyna ni yr gar beddiant neu beddiannau ar gyfer batteries.
Oherwydd, os ydyn ni'n edrych ar y hanes o'r batterioedd, mae'r agar yn dod oddi wrth yr darnau o'r fetal oedd ei defnyddio fel magnel yn y lle cyntaf yn y hanes, ac roedd yr deganfydwr o'r batterioedd yn defnyddio yr metalau gyda'r ei gysylltu gyda'i gilydd i ffurfio y gyntaf bateri. Felly dyma'r oedd yr greddyn o'r gair bateri yn Saesneg. Felly yr un yn gallu defnyddio'r gair ar gyfer i bata neu i maeddi yn yr un fodd. Felly dyma'r gair baeddiannau ar gyfer batteries. Ac wedyn ar gyfer y chweched gair, mae gyda ni y gair born. Felly mae'r hwn yn ystyru yr charge union yn y bateri. Felly beth ydy'r unwaith eto yr etymoleg oddi wrth yr gair to charge yn Saesneg. Felly os ydyn ni'n edrych ar y gair hwn, mae'r hwn yn dod oddi wrth yr gair yn yr Ffrangeg cariage, sef i chlytho pan ydyn ni'n yn chargio rhywbeth, ydyn ni'n yn chlytho rhywbeth. Felly mae gyda ni gair yn Cymraeg, sef born ar gyfer charge. Felly ydyn ni'n gallu defnyddio yr un gair hwn ar gyfer y llwyth neu y charge. Felly os ydyn ni'n defnyddio byrdd, ydyn ni'n gallu defnyddio gair byrddnio i chargio. Felly dyma'r ein saethfed gair, sef byrddnio i chargio. Ar gyfer yr wythfed gair, mae gyda ni yr gair i gollfarnu. Mae'r hyn yn ystyru i gondemnio. Felly pan ydyn ni'n yn condemnio rhywbeth, ydyn yn gollfarnu fe. Mae'r hwn yn air go iawn oddi wrth y geriadur ar gyfer yr gair Cymreictod. Ac wedyn ar gyfer nawfed gair, mae gyda ni y gair deisyfu. Pan ydyn yn deisyfu a rhywun, ydyn yn ymbil neu yn gofyn iddo fe neu iddi hi am rhywbeth. Felly dyna'r nawfed air, deisyfu. Ar gyfer degfed air, mae gyda ni y gair deuaid. Felly os ydyn yn edrych ar yr defnyddiad o'r gair ar gyfer cwpl yn Cymraeg, mae'r gair cwpl yn agos iawn i'r Saesneg couple. Felly os ydyn yn eisiau i defnyddio air sydd yn fwy Cymreictod, ydyn yn gallu efallai dilyn y patrwm o deuawd, ond mae'r hwn gyda fe yr ystyr cerddoriaethol. Felly os ydyn yn eisiau i mynegu syniad o'r par o'r bersonau, efallai ydyn yn gallu defnyddio y gair dau ac wedyn yr oddodiad iaid. Mae'r oddodiad iaid yn ei defnyddio yn llawer o'r achosion i mynegu rhywbeth sydd yn rhywbeth. Felly os ydyn yn eisiau enghraifft i mynegu syniad o'r ddau person union yn y berthynas, union yn rhywbeth, ydyn yn gallu enghraifft defnyddio neu ffurfio yr gair deuaid. Ac wedyn ar gyfer yr unfed a ddeg gair, neu unfed gair a ddeg, mae gyda ni y gair dyfal, sydd yn golygu yr un ystyr fel gyfalus. I fod yn dyfal yw i fod yn ofalus. Wedyn ar gyfer y deuddegfed gair, mae gyda ni y gair dyfarnu. Mae dyfarnu yr un ystyr fel collfarnu. Dyfarnu. Ac wedyn, ar gyfer yr pedarydd gair ar ddeg, mae gyda ni a gair dihysbyddu. Mae dihysbyddu yn golygu i cael gwared o dwfr neu hylif
sef i dihysbyddu, ac wedyn ar gyfer yr pedwerydd gar arddeg, mae gyda ni y gar eriol sydd gyda fe yr un ystyr fel i ddeisyfu, sef i ymbil neu i ofyn yn ddaer am rhywun ar gyfer rhywbeth. Wedyn ar gyfer y 15fed gar, mae gyda ni y gar fwy, sydd yn un ystyr fel yn mwy ac yn mwy, fwy. Ac wedyn ar gyfer yr unfed ar 15, mae gyda ni y gar gerwon. Mae'r hwn yn dod oddi wrth y gar garw, felly os yr un yn eisiau i ddisgrifio rhywun sydd yn arw, yr un yn gallu dweud gerwon. Ar gyfer yr alfed ar 15, mae gyda ni yr gar goblygu, sydd gyda fe yr un ystyr fel i larpio, neu i gofledio, sef i goblygu. Ac wedyn, ar gyfer 12 ar 15, mae gyda ni y gair gomeddu, sydd gyda fe yr un ystyr fel i nacau. I ymyddu yw i nacau, neu i gwahardd. I gwahardd rhywbeth, i nacau rhywbeth yw i ymyddu rhywbeth. Ac wedyn, ar gyfer 19fed gar, mae gyda ni y gar llebio, sydd pan ydyn ni eisiau i mynegu ci sydd yn llyfu dŵr, neu'r gath sydd yn llyfu yr llaeth. Yr hyn yn gallu defnyddio gair yma'r ci yn llebio y dŵr ac yma'r gath yn llebio'r llaeth. Ac wedyn, ar gyfer yr 4 gar ar 15, mae gyda ni a gar lludw. Mae'r hwn, y band, ydyn yn ei gwisgo ar ein talcen, sef y lludw. Wedyn, ar gyfer y 20fed gar, mae gyda ni y gar llyfu, sydd gyda fe yr un ystyr fel y gar llebio. Mae'r gath yn llyfu y llaeth ac yma'r ci yn llyfu y dŵr. Ac wedyn ar gyfer yr alfed gar ar 20, mae gyda ni yr gar marwor. Mae'r hwn yn ystyru yr darn o lo sydd yn llosgi. Pan ydyn yn osod y marwor yn y tân, mae'r darn o lo yn llosgi i mewn yn y tân. Ac wedyn, ar gyfer yr 30 gar ar 20, mae gyda ni y gar mawl. Mae'r hwn yr un ystyr fel canmoliant. Ac wedyn, ar gyfer y 40 gar ar 20, mae gyda ni y gar merwyn, sydd yn cyfeirio at ffrwyth juniper. Yn unigolyn, mae gyda ni yr merwynen, neu yr erin merwyn. Ac wedyn ar gyfer yr 5 ar 20, mae gyda ni y gar mewn dynedig. Felly beth ydy'r mewn dynedig? Felly os ydyn yn edrych ar y gar Saesnig intensive, beth ydy'r gar Cymreictod ar gyfer hyn? Felly unwaith eto os ydyn yn edrych ar y etymoleg o'r gar intensive, mae gyda ni
rhanbarthau yn gyntaf un sef mewn ac wedyn tensif sef tynedig. Felly ydyn yn gallu creu yn syml gair Cymreictod mewn dynedig sef intensif. Ac wedyn ar ôl hynny mae gyda ni ar gyfer yr chweched gair a'r hugain y gair namin sef y gair yr un ystyr fel ether. Yn namin i rhywbeth a'n ether i rhywbeth. Ac wedyn ar gyfer yr pedwerydd gair a'r hugain mae gyda ni y gair pawr sydd yn cyferio at un ystyr fel y mae rhywun yn pori. Pan y mae rhywun yn pori a rhywbeth, y mae'r person hwn, mae fe neu hi a bawr rhywbeth. Ac wedyn ar gyfer yr wythfed gair a'r hugain mae gyda ni y gair pwyadau. Felly os ydyn yn cofio, mae'r atymoleg o'r gair Saesneg batri yn dod oddi i baeddu neu i faeddu neu i pwyo rhywbeth i ffurfio y darnau o'r ystyll o fetel. Felly ydyn yn gallu defnyddio yr gair pwyo neu yn Saesneg i batter i creu yr gair pwyadau ar gyfer batteries neu batrioedd, pwyadau, batrioedd. Unwaith eto, yr hugain gair, at wahanredu, archolli, aredig, baeddiannau, born, byrnio, collfarnu, desyfu, deuaid, dihysbyddu, dyfal, dyfarnu, eriol, fwy, gerwon, goblygu, gomeddu, llebio, lludw, llyfu, marwhor, mawl, merwyn, mewndenedig, namin, pawr, pwyadau. Un dydd, yr oedd Llion yn cerdded llawr y stryd yn y canol o Gaerdydd. Yr oedd ei yn edrych ymlaen i'w daith ar y bws neu ar y tren oddi wrth Gaerdydd i'r Rhyl i ymweled â'r perthnasau oeddent yn byw yn yr Rhyl, ond heddiw yr un dwthwn yma yr oedden dim ond nawr wedi gadael Rhandy lle oedd ei modryb Deirdre yn byw i mewn yn y canol o Gaerdydd. Ac yn anffodus, yr oedd hyn yn newydd ei adwahanreddwyd gyda'r salwch, prin. Felly, yr oedd y salwch hwn yn archolli ei brechau ac hefyd ei choesau, ac yr oedd y salwch hwn yn achosi i chi ei temlo fel yr oedd rhyw fath o'r anifeiliaid gwyllt yn aredig trwy'r ei brechau a'i choesau fel rhyw fath o faidd. Felly ar gyfer yr ymdreiniaeth o'r salwch hwn, yr oedd angen rhaid iddi hi i defnyddio rhyw fath o defaid newydd sydd yn angen i defnyddio baeddiannau, neu hefyd gyda'r ail dywediad o'r i lenwi y born trwy'r yn ei byrnio trwy'r pilchgen i mewn yn yr hosanyn ar gyfer trydan. Yn cyntaf, yr oedd modryb Llion Deirdre yn collfarnu yr ymdreiniaeth hon gwaethaf dysyfu
o'i meddygon a'i nersau, oherwydd yr oedd angen iddi hi ar gyfer deuaid o funudau i mewn osodi y nodwedd oedd wrth y dyfais i mewn i'w choesau ac hefyd i'w brechau i dyshysbyddu yr gwaed yn yr man ardal o gwmpas y nodwedd fel rhanbarth o'r ymdriniaeth, ond yn y diwedd, ar gyfer y triniaeth, roedd hyn yn mewn osod y nodwedd yn dyfal, gwaethaf ei dydfarnu o'r ymdriniaeth hon dros yr eriol o'i feddygion a'i nersau. Ac wedyn, ar ôl amser, yr oedd yn fwy yr elfen gerwon i mewn yn yr ymdriniaeth hon yn mynd ymaith. Ac ar ôl ychydig o wythnosau, roedd hyn yn gyblygu yr holl ymdriniaeth ac i omeddu roedd hyn o gwbl yn corfarnu neu dyfarnu yr ymdriniaeth hon o gwbl. Ar y dwthwn hynny, yr oedd ei ci i mewn yn yr ystafell byw ac yr oedd ef yn dod i mewn ac i llepio ar yr dŵr ac wedyn neidiodd y ci ar ei fodryb ac wedyn yn dechrau i llepio ar ei lludw ac i llyfu ar ei bochau. Ar y pryd hynny, roedd hi'n dechrau i troi yn dywrth ac yn oer hefyd, ac gosododd ei fodryb deirdre ychydig fwy o'r farwor i mewn yn y tân, yn rhoi mawl i'r cynllun o'r elwed. Ac wedyn ar ôl hynny, roedd amser i wenu gin a tonic gyda'r erin o ferwyn yno fe, ac roedd yr blas o'r ferwyn yn weddol mewndyniedig. Namin i'r ychydig o'r munudau, a pawr Llion dros y newyddiaduron. Roedd ei yn siarad y holl amser gyda'r ei fodryb, ynglyn ar yr cyfleuster o'r pwyadau newydd. Cyn bo hir, roedd hyn amser ar gyfer Llion i adael ei fodryb ac wedyn i cerdded ar y stryd yn y canol o Gaerdydd.